Ndeli kaunga mdjuwa, haka danisa ye mafrasha, juste nonese ni mwezi mdjuwa, mdjuwa. Mdjuwa ya directeur général wa hela la Comores Telecom. Yabuwe mafaki kayao shahantsi pvanu, imelilo ya mshika wika nayo, randza usiku wa leo unu, dje mwenese ni hizo mkaundu za pili. Kasa ishiliya directeur hanika ye makalima yahahe, warushiliya mtukufu commissaire, wadja utsena ya rinike maoni yahahe ya événement inu. Puis rwinge vidéo ya honesa baadhwi za mlikao zidjiri, harumwa ye période yahe mahafali ya maendeleo ya mdji. Kasa timizi yapvo, ngadjo ishiliya ye nguze nkosa, utowa ze résultats. Et puis timizi, ha makalima yahe directeur commercial, yahe la compagnie. Ikao pvatsina upvatsa wakati, ngadjo ishiliya ye mot d'ouverture ya mkontsi unu, pvamwedja ne directeur général, yahe la compagnie. Monsieur le commissaire, l'MPI, que vous m'avez dit, wadjoka ya bose hali, wananyasi wokao ndo Omar wa représenter ho, la shirika la Mberge, kolo la fanya mitwalaa, la sina ho, e restructuration Comores Telecom. Wanama ma directeur na ma conseiller walo pvanu, ne ma directeur wahe Ndzuwani ne Mwali ko ngo pvanu, tsena wake pvanu, mana ya shughuli ya masiwa yo mararu. Ngo pvanu. Wananyasi wa journaliste, assalamu alaikum. Ritsaha leo, ha muda watsuka mfupvi, emana harumwa takriban mifumo miraru, wananyasi wa Comores Telecom, ne wandru woko waliana nao, yinu Chambre de Commerce, yinu Commissariat au Plan, yinu ANPI, na zasaya kwa mabugo, kwa sivanu. Sha washirikiana harumwa ye midji ya hanyu, wakao mtwamini uka ibidi nizi préciser, mana haina isiwa, wakao wandisa midji mengo miraru, kandja jitrompe. Wadja wakaofanya sélection za projet za maendeleo ya mdji ya madeheli ya hamba. Haina isiwa yapvo, wende watsunguwa wandru 10. Baada watsunguwa wandru 10, welikoza, ibidi wadje harumwa mdru mdzima ya hundre le bambu, ukao ndo lakala la annoncewa, 5 millions, yo udjo uruhusu projet iyo, ihundre mwando wahao wa udémarrer, ye fonctionnement yahao ya mwandzo, lazima mdru ya projet kudje na zasaya, na financement zasaya, sha iyo yo umruhusu le shirika ilo, au ye kungumanyo la umdji uwo, yandise projet yahao. Yapvo, wabaya randzi de le 24 la ho mwezi wa juillet, wabaya ila mashindano, mana mashindano yakandza zindji waka wandru, waka wanu wakubwa pvanu pia waka wenda harumwa correction. Sha pvaka wadjau, na voti zahenda harumwa SMS, zo tsi pia tsanganyiha mbese wanu wa ma technique kwadjo donner ze détails, he namna wakodo waka utsunguwa ye projet ndzima haina isiwa. Yapvo baada wazi tsanganya le 24, ze ntsu zinu ngamdjo sami, kadjadwa mpara le 24, kadjadwa mpara le 25, baada kana shughuli zindrwadji, kari hafili harumwa ndrongoo zindrwadji, nono kakairi leo, ridje, riannoncewa, ye ndo na ndo harumwa Ndzuwani Mwali na Ngazidja, omdji wokao ndo wahundra concours inu. Ngarirengao ahadi pvanu, nda mi na ye équipe yahatru, tsizamba nuka directrice wa Mwali nge pvanu, Madame Hadidja, directeur Sharkani nge pvanu, wa Ndzuwani, ngaridjo henda harumwa ze localité izo, sha pvwa, ritowe mabambu yao, pvamwedja neno gouvernement, pvokao ndo walio Ndzuwani, Ngazidja, Mwali, kisha pvwa. Kisha leo, ripara pvanu, ili ridje rambe ndo na ndo, owamu. Yapvo, harumwa izo, yapvo ngamu mbushiloni mdjomeno hunu, namba Mwenyezi Mungu zena ngozi zisha kheri, zifaye mawasiliano, mana rifaye ze turakanizo. Juzi, rimwambia ni ndoka wangu walio matsinya wa Burimone, ngwao zifukara. Yo, mongoni mwa ze natija zahe mashindano yao. Rimwambiani huri mwone pvanyu mwelewa, yapvo ngashukuri yao. Yapvo eza dunga yapvo, izo zatudasi nanyi la namna ya ubeliliana, harumwa mwendo wa huri mwone. Assalamu alaikum. Wase mwadjoshiya, kwa sababu mshelezano kana harumwa mkontsi unu ngasina directrice régionale wa Mwali, ngasina directeur régional wa Ndzuwani, ngasina directeur financier wa idaula Comores Telecom, nge harumwa mkontsi unu. Ewo. Watukufu, waangalizi, washilizi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama ndeli directeur wa Comores Telecom yaonesa, pvaka mashindano. Sema mashindano ya ujuza haswa zila azma nkuu zilo na Comores Telecom. Apvo ka Comores Telecom, wandjiao harumwa mnofu wahe ze jukumu zahayo. Mnofu ndo ni mawasiliano. Comores Telecom, hama ndeli dzina yalilo ni sawa, ni mawasiliano ndi yatrende harumwa ze ndrongoo zahayo. Apvo nge pvafanya événement. Événement yo aina ya mawasiliano. Itsongeza Comores Telecom, washindi wajuza maraya, ula zila azma mshindzi walo nizo ni mabadilio huko nga ndziani, nga enda ya mongoni mwa mabadilio ndo ukaya Comores Telecom nge lazimu wafanye ndrongoo zindji za utsongeza wabasauwe ila akiba yahe ele daho na iyo akiba yahe ntsi. Mana pvasa inu, eni shirika litsudjuza yamba hinu nge lazimu libalo. Eka Comores Telecom kwatsushinda wakingia ye mashindano yahawo na Telma, aho ngwadjo hufa, ngwadjo fariki. Ngwadjo uroha harumwa shiwandza shahe mashindano. Apvo ye, iyo nde muhimu, directeur aonesa pvanu ukaya ye événement yahe Urimoni, yo, ye, ne ma abonnés uko ndo wasa wadjitekeleza harumwa ye processus inu yahe mashindano, yahe projet, yo natija nkuu, sha pvo wandru kwatsuka zawo, apvo yo impact ya mwando, apvo yo impact idjoka udunga, zila ndrongoo zidjoka uzalwa ni Urimoni, sha ne za sa tsena, parce que apvo, pvanu, ze ndzia zahe télécommunication, izo zindji hako, apvo ngapvo centre d'appel, apvo ngapvo, ani izo pia ngazidjo udja, ngadjo ziona, izo ngizo harumwa e dunia, sha ketsi lazimu zione udja, monu, hukaya, izo tsahao, hukaya, ribuwe ze hazi. Ani Comores Telecom wabuwe ze hazi zaho mashababi, wabuwe tsena marunda, ani washinde wahundre mapesa mendji, yasaidie ila ndzia yahe émergence économique, ne ukondo rayihabili, ya pvanu na horizon 2030. Donc, zinu pia, zinu tsi ndrongoo pvoko ngazidubao, zinu ndrongoo pvoko ngazindjiao harumwa mabadilio yao pvoko ndo yandjiao, harumwa ze, haini société nge lazimu ya badili ndrongoo ze société d'État, Comores Telecom ngwaonesao mfano mwema, harumwa ila hamu walo nayo, ukaya linu shirika pvoko ngilo na wanadamu wendji, wanadamu wao, kazi zindji wafanya menace ya ukaya watsotorwa dja ubali, apvasa, ndzia yarengwa ndo ukaya, wandru walio pvanu, washinde wahundre ndrongoo zindji za ufanya, izo ndizo zifanywao leo. Apvo nge mongoni mwa izo nda zinu, za ukaya wandru wandjie ho midjini, wandru wajuze la shirika, wandru walidjuwe, wadjuwe ukaya pvanu sisi wandru wa usaidia. Ani Comores Telecom ne sirikali, wandru wa usaidia ye midji, washinde wabasauhe, neka midji ibasauha, apvo entsi ibasauha, apvo ye akiba irenge mapandzo, na izo pia izo nde ze ndrongoo pvoko ndo wandru wakotsaha hamwe zinu. Apvo nge ngapvo wandru wahundra mashindano, sha ndo wandru watrende, sha heni mndru aka harumwa mashindano wahundru, puisque wapvo ngudjo djuwa, sha tsungeza tsuhundra, maudu yadje yashindane tsena. Ika hani échec yo, yo nde kina harumwa wahundra ndrongoo, kakudja fanya échec, kuna ushinda waswili ho wandzo wende. Ndo yatwanisa ushuwe nge yadja haréussi. Wenge, apvo ngaridjo rantsiza ANPI hao. Awe maître de cérémonie, awe le funvu lahangu na kutekeleza hali dzina lahe Commissariat Général au Plan, pvo ngamdjuwao ze hazi zahatru za ukaya risaidie hakuu emashirika ya daula, washinde wakingie emaendeleo, watsange namna ya za kweli, harumwa emaendeleo, ne maendeleo, nde ze hazi, mihono hazi ya mashababi, nde ze mali. Ya lazimu, nena inu, ani ujuzi wa nyumeni, ambao tsahao, ani numérique, izo pia izo, ndrongoo pvo ngarilindao na Comores Telecom, wazitrendziani, apvo ye population ngwalindao hakuu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hama de heli konga mdjuwao, rizo nde sando, 90 personnes. Au niveau ya isiwa zo ziraru, wa bénéficier formation ya ucréer projet. Ezi hazi izo zi accompagnewa ne GEN, kawa mongoni mwao, GNP. Donc, rihundre bahati, wakaya directrice wahe le jumba ilo nge pvanu, izo kweli kadjamlaha, wasende pveka kucha, sha ridjo djibiwa, yaronese pvahe izo ya enshi, izo wafikirio, harimwa ndrongoo hama nda zinu, uliho ngasi ne bahati, ngasi pvanu, ngasi naye, ngadjo mwishiliya, Nadjat Swalihi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Monsieur le commissaire général au plan s'exprimait en comorien, je m'exprime en français. Donc, nous sommes très fiers d'avoir été aux côtés de Comores Télécom pour soutenir cette initiative qui a consisté à accompagner des communautés, des villages qui ont développé des projets. Comme cela a été dit, je m'exprime ici au nom du GEN Comoros. Très rapidement, le GEN Comoros, en anglais, c'est le Global Entrepreneurship Network. Donc, c'est un réseau des structures qui accompagnent les entreprises. Donc, ce réseau comprend l'Agence nationale pour la promotion des investissements, dont j'assure la direction, et d'autres structures, donc des incubateurs, Comores Lab, Innovlab, qui est l'incubateur de la Chambre de commerce, OIA Group, le centre de formation, la plateforme des jeunes entrepreneurs, et l'ANADEN, et j'espère n'oublier personne, mais voilà, on fédère des structures dont l'objectif est d'accompagner l'émergence de projets, dont l'objectif est d'accompagner des entreprises à se créer et à se développer. Donc c'est tout naturellement que lorsque Comores Télécom a pris cette initiative d'aller organiser donc des Startup Weekend, qui sont des concours qui consistent à mettre en concurrence plusieurs projets. C'est tout naturellement qu'on s'est dit qu'on voulait être aux côtés et accompagner en mobilisant des coachs, en mobilisant des membres de jury, en allant convaincre les différents villages à développer des projets pour que ces projets soient récompensés et soutenus financièrement. On remercie encore Comores Télécom pour sa contribution. La particularité de ce Startup Weekend, il y en a eu plusieurs dans le pays, c'est qu'il a mis en concurrence non pas des entreprises, mais des villages. Donc tous nos villages sur tout le territoire ont été invités à venir développer des projets, à les rendre finalement ces projets réalisables et pour pouvoir, le meilleur d'entre eux, obtenir un financement qui leur permette d'aller de l'avant et de développer leur village. Donc ça s'est fait à Mohéli, ça s'est fait à Anjouan, ça s'est fait ici en Grande Comore. Et donc aujourd'hui, la délibération aura lieu, que le meilleur gagne, et on est encore une fois fiers de soutenir cette initiative. Ewa, marahaba mendji, hama ndeli kwanga mdjuwao, rika uzungulia harumwa emidji, rika uzungulia harumwa ezisiwa, rifikiri apvasa inu, rimoneseni video, nengo rifanya zindji sha ngaridjo monesani ndzima hu wakati, mone mbapvi zinu ikao zaka udjiri, harimwa wakati yakaya harimwa ye ezi hazi. Eka kazi wa ndrongo na? Oui, oui, c'est bon. Ewa, c'est bon. Ukana idée de projet, ayivinge, ata ike projet vraiment établi. Apvo rangu djana, hazi rilo nayo, rusomeswa, ruoneswe ce que c'est la mise en projet, comment réaliser, ata rishinde réaliser, ta kena usiku ndjela pvanu, kena projet fini. Uka mdru mshe leo, tsodjuani wami personnellement, hangu ntsodji rendre fier parce que mdjini hatru, la plupart ya zindrongo zifanyishihao, zi activités za mdjini, mi uka toujours associé par rapport tsodjuani djifahari amba wami mwanamshe vraiment ndo uwo tangulia, wala tsi uka amba ilo wanu tangulisa ya mwenyewe nde nadjibele. Donc, neka wandru washe, au wanashe pia, roko kubali, ridjivaloriser, ridjiinsérer, harumwa zi hazi zo ndezinu, isikia amba mdrumshe hazi yahe uka dahoni yapvihe, ne mdrumshe adje, ake, atowe zahe point de vue, harumwa maendeleo usoni ya mdji, mana maendeleo usoni ya mdji, yaketsi ndzi ya mdrumshe, mdrumshe yaloka ne mafikira mema, waila lazimu adje pvanu, adje aonese zindrongo zahe, aonese mafikira yahe, ata zindrongo za mdji, ake participer, yaani adjiinsérer harumwa société. Mimi, au bara basi no fanya shintru shilongolwa business model, au plan d'affaires. Baanda rafanya ze exercice za business plan yo, dja sur le terrain, asudja utsaha ze rai za maranya. Apvo ndo rongolwa enquête, utsaha ze rai zao uhusu zi projet zatru, na namna wazifikiriao, na namna wazionao. Baanda wapvo, tsoregea wazi nyumba ya Comores Telecom, kwani walo formation yi déroulé hao. Ne la finaliser i business model yatru yo. Baanda wapvo, tsudja fanya interview, ikao amba kula mdji na équipe wao, watsohiriwa wadja swaliwe. Na madhumuni wa zi interview zo, ne kasikomo, tsodja, kwari, tsodja wake, nzema ma jury, waka finaliser projet, waka djangalie, i projet ikao idjo onehana mwafaka, projet ikao idjo onehana amba ngi muhimu ya hananya wao, ivote na ma jury. Hama ndeli ikao mwono, ila exemple. Donc, ni exemple ikao ze hazi zika ufanyishiha, ila exemple nga Mwali. Sha ze hazi zila zifanyishiha Ngazidja, zifanyishiha na Ndzuwani. Ukaya harumwa ntsihu ndraru, sha rwakosomwa, mafundi wao, kwadjasiuha, djumwa usomesiwa, djumwa honesiwa, djumwa ufanya ntsambuho za utsongeza, ili wakane énergie, watsishinde wa décourager, au wasiuha, ziwa permettre washinde watele, harumwa ma candidats wontsi pia waka participer harumwa ye formation. Ngamwisheleyo conseiller commercial Shamsuddin, kayao, hakaya usiku raka udaya mahafali yanu Ngazidja, haonesa ukaya, ikaya Wakomori wahundru, yapvo rihundru. Yoni mana ikayao, haina mdji udjo vumbulwa pvanu, yapvo waganye, sha haina mdji watsodjo vumbulwa, yapvo waganye, haukaya hasibabu ze formations zafanyiwa, wahundru compétences za wa permettre haina projet wadjokanayo, washinde waike ndziani, que ce soit ndazini wazi présenter, que ce soit des projets wadjokandza wakenizo makati yadjao. Yapvo, watsina ulatsa wakati, ngamdjo para e mwananyasi formateur, kayao, mwananyasi Omar, ya itekelezeze ndrenda yaheza ndrongoo zinu, haukaya ndo djo korinikaze résultats, mana yende yakauzitsanganya, yende yaziparisa ho djimbifu wahazo, mana yanikiwa eshwabaha isho, ukaya yende yatrendeya eze ndrongoo zinu, apvo lazima rimnike eshwabaha isho, yakentsi yatekeleze, be ngwandzo wani havaziwa edjuba, kaziwa no maharuma, yafikiri kana leo tsena ngwadjo mkazao, oliho ndeze noti yadjo uzitowa, emakapidano wayo, ngamdjo mshiliya consultant. Salamu alaikum. Handani ndo shukuriya ngozi wanu pia leo. Amari ya pvili ndo weshelezeza umnufu wahe mashindano yanu. Nukana ngamdjuwa ukana randzi mwezi wa juin, wa janvier, uhundra leo Comores Telecom, hanjiya harumwa falsafa nyumeni, nuru ukana mwandzo ya structure, ya restructure le daho lahahe, ya restructure vision yahahe, ya restructure ya approche yalo nayo avec ses clients. Donc avec l'appui de la Banque mondiale, recrutéwa au nom du cabinet Roland Berger, ridje ri accompagner e structure, e restructuration Comores Telecom. Donc, ndrongoo zingi zaza ndziani, donc, hama ne directeur hamba pvanu tout à l'heure, ukana, pvatrilwa ndrongoo zingi ndziani, ndzioni juzi, fumbo la mwando de hurimone, no mona utsena FMCT, yo sange rumisha bientôt ngedjo lancer officiellement. Donc, izo pia, ne restructuration yafanyiwa, e couverture ya waswili wa pvasa inu Comores Telecom au niveau national. Donc, izo pia jitihadi zifanyiwao, no ili mraya mkomori aparise ndrongoo ya ladhimu za Comores Telecom. Donc, harumwa e falsafa iyo, dja lancer campagne, raipara l'ère de Comores Telecom. E campagne iyo ikana vision mbili. Ya mwando, ndo ukana rike proche du client, rike proche no mdji, no ili ndo ukana rilancer programme ya maendeleo ya midji. Ya pvili ndo udjuliza wandru ze produits zo ndraru na zivumbwa za pvanu za Comores Telecom za ndziani. Donc, harumwa e programme ya maendeleo ya midji, uliho Comores Telecom wotsi mndru wa projet, wala wotsi mndru wa maendeleo naturellement. Ani yo maendeleo yo yendesa, sha yetsi nde mwinyi yo harumwa entsi. Donc, ika muhimu ripare ma partenaires, wadjodjuwa wake pvapvo, wakingiye, yo dhwamana izo, wandise ze ndrongoo izo. Donc, nde mana ratsanganya GEN, na Djati Haivu wandru, iregroupe pvanu, commissariat, na MP walo pvanu, na wasaya, na wasaya, na wasaya. Donc, wao, ndo wahadja, wakahwendesa ze ntsabuko zinu, wakahwendesa ze compétition zinu, sha ndrongoo yaka nkuu pvanu nde formation ya 3 jours, wa bénéficier, en fait, kana ntsina besoin kana niredjesha haina mndru ya participer harumwa e formation iyo, memuzisa leo ka hahundru, recréer groupe WhatsApp, bahe mweze échange zilo yapvo, ngapvo watsaha, wanu kwatsaha wadjuwe ze résultats pvanu wasa wahundra, ngapvo progrès za ndja ndziani, hama nde za Mwali na sana produits. Na mndru ka indja ndziani ya hébergement ya Itsamia, ngapvo projet za ndja ndziani, no wakawana, mana problème wakanayo, nde structuration ya projet yahawo, nde ufanye projet, waparise namna wa défendre projet yahawo. Donc, wandru wendji wahundre faida iyo. Leo, ngaridjao pvanu, djeri tekeleze ze résultats zahe midji miraru par île. Sha tsi kandza nimwoneseni comment ra calculer ze résultats izo hata rawaswili pvanu. Sengi yo un peu flou. Sha mdjo shinda nieleze mbapvi, wandru waelewe ndro ze résultats zinu zicalculé wadje. Handani ngamdjo kana rikana notes yakao calculer rangu kana note ndraru. E note ya mwando, nde note yahe jury, yakaya 50%. Ça veut dire, nde pari nkuu, yakana note iyo, c'était la note du jury. Donc, rikana ma jury matsanu au niveau de chaque île. Donc, kamwono zihindri nizo, ye jaune ho Mwali, ye rouge ho Ndzuwani, ye bleu yo Ngazidja. Halafu ye majury waka watsanu, Mwali waka kwiza mdzima, aka hunu aka empêché. Sha Ndzuwani na Ngazidja waka watimu wo watsanu. Donc, majury wao watowa ze noti zahao, eze noti ziha pvala, wa vert wao ndo sawa mura, sha kamtsu wa, ngamdjo wadjuwa ye mwe saison. Halafu ye nde noti ya mwando, pourcentage ya mwando, pourcentage du jury yaka 50%. Donc, ensuite, waka eze noti zaheze SMS, zekaya 20%, donc, yo nde noti ya ntiti yakaya pvo, qui était correspondant à 20%. Et puis, ye noti yasa tsena nde noti ya hurimoni. Donc, si vous voyez en vert, izo nde ze noti principales, eze colonnes zazitria en vert. Donc, eze noti izo zo ndraru, razitsanganya zontsi pia, donc, uyo Excel nda calcul, hata mi ndaka udjuwa, jusqu'à maintenant, ntsushinda nidjuwe yapvo, parce que mpaka Muhammad ya affiché tout à l'heure, sha pour dire que résultat kapvatsi mwanadamu ya interagisse harumwa ze résultat izo, tsi nde ze calcul izo, ne ze pourcentage izo. Donc, pvwadjaka namna hata ya uvira, kana mdru ashinde afanye ndrongoo, hata ngamdjona ze résultat mimi zinishangaza, mana, wandru ngwakao ndo ulindia mbapvi, wandru kana appréciation, mais ce sont des résultats qui sont nés du jury principalement. Donc, kama ngade ze noti zahe majury, 50% yo nkuu swafi. Donc, irenge pourcentage nkuu baishe ngapvo midji ya voti hakuu sha 33 na 17, yo tsi sawa na 50. Donc, pour dire que noti ye ndrongoo yaka mettre en valeur des projets, oui. Maintenant, ye campagne yaka à côté ya Comores Telecom, c'était un moyen ya udjuza ukana shirika la Comores Telecom ngilo pvanu, c'est le partenaire clé ilo pvanu. Djuko mwahani djuki lele startup ngeni zinu, wake ma partenaires wasaya, wadjodja attaché, ne hindri wake mashirika d'État aussi qui vont s'attacher à faire le même exercice. Donc, pour dire que leo, ngamwonao yapvo eze résultats. Ngaridjo henda directement mwe ze résultats. Rende ra annoncer résultat ya Mwali pvanu. Kwa madeni mwonao. Mwali ewa mwando Fomboni. Nafikiri ukana, haukaya directrice wa Mwali ngi pvanu, c'est juste mnamo rapide wa opération ya ye Mwali ya hundra, kana nde Fomboni. Ah, le projet hawo, c'est un projet de gestion de déchets. Donc, kapvatsi mndru akaudjuwa ta directeur, kadjaka udjuwa ta directrice, kadjaka udjuwa ta tsi ndami. Donc maintenant, ils voient les résultats et c'est beau parce que quand on est surpris, quand on n'attend pas ce qu'on va voir, et c'est ça la beauté du show. Donc, directrice, quand on a un kalima, juste de remerciement par rapport à les chéants. Salam alaikum. Alhamdulillah, habari pia. En fait, hangu djuma vile namna zaoneswa pvanu, c'est une surprise. Ikawa mpane naipara apvasa inu, mana wangu wakaona udzisa tout le temps, tout le temps, ezi résultats ndini depuis le 20, ezi vote zahisa. Be leo tsi ambe rapara ishabaha, ridja ripara uka zi résultats zitolwa harumwa imidji 10 ikao amba ni wakofanya zi compétition, yapara ishabaha nde Fomboni. Donc, tsisina ndrongoo yengina, ikatsi nde ifuraha ya ukamba nifereshe wawo ikao amba ni wala wamaganya leo. Urudi nifereshe na wawo ikao amba ni kawawahi wangia, mana inu ika compétition ya urenga mndru mdzima, be wawo kawapara, wapara. Wapara haizo ikao amba ni zaoneswa pvanu, ezi formation ikao amba ni wazifanya, idjo tsongeza ike amba zi projet zao zitenewe konti, uri nde iyo yatsamia ikao amba waifanya, wakodjilindilia wadji wadjipare leo amba ngwa harumwa i enveloppe ya Comores Telecom ne zitsanguliswa. Tsizo, ngopvo zangina na zangina. Ronese uka i projet ya Fomboni, franchement, yo souci ikao amba ni tout le monde harumwa i dunia walio nayo gestion du déchet. Donc, franchement, mwafereshe, mwafereshe. Apvasa inu ngaridjo hwenda naona e résultat yahe shisiwa sha shitukufu sha Ndzuwani wanivaze djoho. Voilà, moya. Wow. Ukana résultat iyo kendja kaulindwa, no, ikaulindwa, parce que c'est quand même un bon projet. Ukana un projet touristique, il y a aménagement et puis mise en place d'un système de chaîne de valeur touristique. Et harumwa omdji wa Moya, wo directeur wa Ndzuwani, djo renga kalima watukuze. Naam, marahaba. E résultat ya Ndzuwani, ngamfikiri ka harimwa suku waka exposé aka mengoni mwa mndru yakana façon ha ndrondrondro. Na yena washuwani ule. Wala kufanya masala. Si, si. Donc, ngamfikiri ka hangu, c'est pas une surprise, c'était un projet bien ficelé. Be wenyewe washindi wa ivaloriser ha hui défendre devant e jury. Ha ufasaha. Donc, ntsi surpris haku, ngamwaféliciter na wadjaanlia, ma Mwezi Mungu wadjaanlie washinde watekeleze ntrongo primordial, wa représenter uteke na faida na umuji na Indzuwani yo kamili na Ikomori, inshallah. Assalamu alaikum. Ok. Apvo, handza apvo yo kudjatowa ile résultat ya heshe isiwa shihu shahatru, ndo ka Ngazidja. Mfikiri kana tsika handza nipveshele marahaba, ha mara ya pvili, les deux îles, ya he accueil ya hawo, heli warirenga ndro, heli ze ndrongo za pvira ndro. Mfikiri kana expérience inu reyandisa pvo masiwani, reyandisa Mwali, idja Ndzuwani, yeli kaudja ritimizi Ngazidja, pvwene ordre ya he eze résultat. Donc, résultat ya Ngazidja, mfikiri kana udjo warongozeliya pvanu, Shamu, no résultat ya hundra shindri. Ewa, assalamu alaikum. Ha wakala wa Mohamed Manzi, kaye directeur régional ya Ngazidja, kawo hakubida kuba changu pia. Nushukuru ya jury kawo watsunguwa projet ya shindri. Nushukuru wadjau, wandru kawo nda participer. Ukaya sirikali pvo suku wakaudaza. Ze projet za kawo zontsi pia, kapvatsi ya ka projet ya hambani, sha ina projet ya pvatsuka projet bankable. Donc, tsandza ndege sha bahashinu, tudjirizo ukaya, ishende kao kwadja hundre bahati wa fungula pvanu, sha wadjo ukaya wahundru, uka ze projet zawo maminu keri pvanu watuzi pvahanga kutoka msaada, zo hundre financement kamwe zimbazi, réfléchir wananyasi wa shindri, wa encourager e projet inu ikindje ndziani, ngwadjelezo lomeka ula banda wani apvo, ngeziwa leka Mwenyezi Mungu apve tusi kwa salama. Ok, mfikiri kana pour rappel, projet ya Shindini, yo nde projet ya réaménagement ya he plage ya Shindini. Apvo, au répéter, amfereshe e magagnants wararu, wahundre bahati, wasoutenir, wanoeleza idjo dunga pvanu pvahayi. Ukaya hama nde rimdjuwao, yanu tsi mapesa ndo ravurize ho barini. Yanu mapesa ya maendeleo ya mdji. Donc, hama nde rakara waeleza midji yontsi pia, nde processus idjo ka udunga pvanu. Emana ratsanganye mapartenaires wanu wontsi pia, wake pvanu leo, wake shabaha, sha ukaya, wandru accompagner réalisation ya heze projet izo, na nde ANP, ya ukana nge pvanu en tant que promoteur wa heze investissement, na investissement national, ifanyiwa ni Comores Telecom. Donc, apvo investissement iyo, ngedjo accompagnewa, wadjo hundre bahati wa accompagnewa, ne djeni kamili, neze projet zahawo izo zende ndziani. Halafu, directeur hazeleza pvanu tout à l'heure ukana ngapvadjo fanyiwa cérémonie harumwa emidji miraru iyo ya annoncéwa pvanu, donc apvo ngedjo andisa Mwali, Fomboni, irohe yapvo yende Moya, Ndzuwani, irohe yapvo idje Shindini, eze cérémonie izo idjo tsanganya ma gouverneur wahe masiwa, itsanganye tsena ne directeur wa Comores Telecom, mfumo ujao, inshallah, wafanye ze remise zahe mabambu yawo. Wassalamu alaikum. Wa Tunis, ngamdjo kaya rika harimwa contact na sinema raia au niveau national. Riwono ndrongoo zindji, riwono mrengo wa mwindji wa kamwema harimwa mabambu yontsi pia. Wakomori ho jimlifu wa mbusi mtina mboka ya 85% yahe midji ilo harimwa Komori yahatru wa déposer projet. Sha hama nde rika ngamono finish, midji miraru nde yanikiwa mabambu, 90 villages ndo wahundra ze formation. Apvo ngaridjo ishiliya discours ya mwiso ya marahaba, pamoja ne directeur commercial wa Assalamu alaikum. Nafikiri ukana za kavangwazi zambwa pia. Onge mbaba yangu inu nde Fatiha. Handani ndo tsonda na upveshela marahaba maraya yahatru, harimwa emidji mbali na mbali ikao ripviri, rikao uzungulia, riwahodji, rionane, rijadiliane. Hula mrengo warirenga, hauka rirenge shihando halisi. Kaya ze majadiliano rafanya ndasi nao, yarizalisa maruda mendji ikao ngaridjo ya Tanzania tsi hale yaho. Apvo nge haka ndo pvili, ngaridjo na upveshela marahaba ze gouvernement mbali na mbali, ikao madhwamana, warisoutenir, warifaciliter ze hazi zahatru, omzunguliyo wahatru, harumwa ze zisiwa. Donc, karina uziya ho wapveshela marahaba he ze ndrongoo izo. Hararu ngaridjo enda na upveshela marahaba ye jury, yakaufanya ze voti zinu, handani, les femmes d'abord, ridjo upveshela marahaba ANPI, Madame Najat, mwandra haza haho, marahaba mendji, haula mobilisation mwaifanya, harumwa ye projet ya maendeleo inu, ngaridjo enda na upveshela marahaba wananyasi waheye Commissariat Général Plan, na wananyasi wahe Chambre de Commerce. Hamwiso ngaridjo upveshela marahaba mwananyasi Umari, ikao yende élément moteur, mwono harumwa ze video zinu, harumwa ze habari zila zontsi, yende yaka formateur tsena, apvo nge apvo ngarishukuriyao ha windji. Ngaridjo enda mpveshelani marahaba ni wananyasi ma journaliste, ikao mtsongese ze ndrongoo zinu, wandru wontsi pia wazione, wazidjuwe, na wewe kwadjaka yapvo wazienshi. Hususwan wananyasi wa Tartib, ikao waridungu harumwa mahala pia raka mwenda, ikao pia raka undjia. Ngamdjo enda na usheleza ukaya, ngasina ntsu mbili pvanu, mfumnne rakaniyo, ende na ulancer ye projet yahatru nkuu ya Huri Money, ya monnaie électronique. Apvo nge apvo ngarimdjuzao ni ukana, heni mndru ulo na puce ya Comores Telecom, eka raha kadjazifanya, natsengelee harumwa ze ndzima heze 47 agences zahatru zilio harumwa ye masiwa yo mararu, yende yabuwe compte yahe ya Huri Money, compte ya Huri Money ikao ngedjo msahilisha eze opérations financières ikao adjo kandza zifanye, reka za uhula pvahindru, reka za u transférer crédit, apvo nge ngaridjuzao ni ukana risa ritria ndziani, ola mlindo hasa hadja, hata hasa ndjia ndziani, Huri Money, apvo nge apvo ngarimhutadjiao ni, mdjie harumwa ze agence mbali na mbali zahatru, mbuwe ze compte. Eni yasa yabuwa, mndru djo undjia ya alimenter compte yahe, no ubuwa ze compte, yo gratuit. Kamdru asa habuwa, mndru djo undjia, ende ya alimenter e compte yahahe. Halafu yapvo mndru djuwa ya transférer mwananya, ulo ya mapesa, hau ya hule crédit, hau heni opération tsoka yontsi ya husu ye opération financière. Donc, hama nde heli zambishiha pvanu, ngarombo Mngu harumwa mifumo mishashi pvanu, rilancer ye produit phare yahatru yahe maha inu, yahe fibre optique, pvandru zambao pvanu, maraya wadisorenga, ye bei 32 500, 32 500, utria fibre optique ikao, nge tsongesao, ulo dahoni, mndru akane télévision, yakane internet ya très haut débit, na téléphone. Apvo nge apvo, amara ya saya, ngarimpvesheloni marahaba hanyu ntsi pia, na umpveshelani marahaba halisi heila fidélité hanyu usoni mwa ze produits za Comores Telecom, nasi ngarombo Mngu, rimsahilisheni ze ndrongoo zahanyu zontsi pia. Wassalamu alaikum. Bon, marahaba mendji. Shukran.